Pei TV kelang arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Herongsbert Rongphar pen kepaklang Khasi Jaintias and Karbis aluchui Karbi Hemtun along kangpu. Karbi pen Khasi Jaintia angbong ko-ansi kachitibok loma, bangso aputhak rat kepachini pameji aphan tokbang Herongsbert Rongphar pen tarlip ponsi kedamtang Jakhong niphai 18 arni Shillong ahavar along kedo Karbi Hemtun mate Karbi Anglong Guest House Conference Hall labangso along Khasi Jaintia and Karbis pu aluchui ingpupon. Bangso alo kangpu amei along alohi sarpo aman pen Paiem Liberius Manik SCM kachetongdun along manpeng alohi aman pen Jones Ingti Kathar IAS lapen anparta Assam University Silchar pen Devika Khar lapen Khasi Students Union maiphu KSA Shillong aro maiphu John Ingti Kathar atum chetongdun rinti. Bangso aluchui along jasemet khei hini angbong isi arsik krung kacherap kedo aputhak tokbang Herongsbert Rongphar pen rat ahongjai along kepachethangji aphansi bor-i ponsi paklang pondun. Bangso ajai me kedeng ahut kachetongdun alohi aphan Karbi Poho lapen Jamborong pensi archo pondun. Lapuson apor ahut Karbi, Khasi lapen Jaintia akhei angbong kedo kethak alamo thihek pen Jones Ingti Kathar than parjupon. Election, council election, 1955, I think it was. Then BMP contested and he won. And I think he became the CEM of United Khasi and Jaintia Hills Autonomous Council, Autonomous District Council. Then he became the CEM, so my brother also came to Shillong along with him, and he joined in Saint Anthony's. And so he used to attend all APHLC meeting, talk. And so they started to instigate a quarrel among us all the time. And the book now going to be released deals with this. It is a Thang Khatwi. Previously, they call it only Khatwi. Then I researched on it. What is Khatwi? Only why Khatwi? It is there. Khatwi means 11. Bangso aphi ketok pontang aluchui kachetongdun alohi atum pen ingpu ponsi bangso aluchui inglong aso khei jasemet Karbi, Jaintia, Khasi akhei atum aphan ko-ansi akenangsot ma bangso aputhak klardak alamthe than parjupon rinti pusi birta nangpale. So he came and he picked us up, and we went to a church. There are small villages like beyond the medical college. I don't remember the name of the village, but it was a small village. So we went there. After the service, the church leader, he introduced us to all the church members. And I would say that being in an unknown place, meeting people and how they made us feel at home. So my father, he felt really safe leaving me there. And I also never felt that I was away from Shillong. For me, I felt like I was in Shillong only because we, the Khasi, Jaintia and Karbi, we are not different. We're almost the same, whether it's from our traditional attire, the food and culture. You come to my family, you will find the same thing what the president of KSU has said. She has experience. I come to your family, the same thing happens. So what is this? That suddenly everything outside is not the same. That comes only with what Mister Kathar has outlined and what you have stated in the books. The further point is, are we going to let that rule us, or are we going to stand up and say, our families, our hills people families are what we are, and we are brothers and sisters as well. Okay, I just hope maybe we will strike at the right, and maybe in the month of January or February, maybe I will leave it to you to think about it, and I will think about it also to organize that. News report, KTV News. Kedamtang Jakhong niphai 21 arni Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang along ta ingdeng 67 KSA amahang kethek arni talon pon. Laso angbong pen Diphu rongsopi Langkung Habe Memorial Town Hall, Hamren rongsopi along pen danglok Phuloni ahavar Hem Rongrang ahem along sitame KSA amahang kethek arni talon pon. Jaimek ateng pen mei chengponsi alohi aman pen EM Richard Tokbi chetongdunsi KSA atum keklem kedam lapen KSA ko-an mar pu kedo keklem kedamji ajakong EM pen mei along lo charli ariso ejang atum aphan than pare tekang. Kethan chini pon lapen KSA atum pini specially Karbi Student Day ke Doctor Tuliram Ronghang CEM mandet pen amatsi alangtum aphan aman apeng kipi pen ajoinesi pini ke holiday sitame, holiday list along sitame piponsi pini ke council sa avelo, mane holiday pidet. Alanglitum aphan ka-honor dam, student atum aphan ka-honor dam. Lasi pini laso program dak pen neli ako Disobai program dothulang, hadak sitame neli chetongdunsi, hadak alam sitame KSA hadak tame ongdung student atum ke kachetongdun, si hadak sitame chetongdun, lapen dak ke program mesen pen chunpon. Lasonsi Diphu Club along ta ingdeng 67 KSA amahang kethek arni KSA atum lapen Diphu Farmer Growth Center along pen danglok Phuloni along an sitame padopon. Lasonsi Phuloni Inglongpho aro along Howraghat Regional lapen Central Committee atum chelangponsi KSA 67 amahang kethek arni ketalondun. Bangso amei along ongdung lo charli ariso ejang atum chetongdun. Mei along alohi aman pen kachopha ateng CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lo charli asong aphan ning pathe klong pen lam lapen khei hijan chinghon nangji puta Doctor Tuliram Ronghang ahin pen thanpon. Song amahang kethek ke ningkan 1959 Inglongpho lapen Kirbang. Laso Karbi lo kacharli asong vangbom vangbom pen non ingdeng 77 an nanglitanglo. Lasi pini dak Central Committee pen, TDP pen kephapon, konchunbang Banabas Killing akehai alangtum neliphan nangchehanglo, lasi neli ta dak chetonglo, Howraghat MLA pen chenglok daklo, lapen ke dak local regional committee lo, dak pen dak Phuloni a-branch atum neliphan nangpulo, dak isi laso mesen repairing nangklempi nangji laso stage, lasi prapjin pen chiklo jontri bong bong kapetang iphan neli bor-iponpo. Lapen ke TDP along tame nelitum la election aphrang aphrang kapetangji aphan nelitum bor-iponpo, Karbi lo kacharli asong. Lasi Karbi lo kacharli asong aphan neli kachiningri abang ke asong do asonsi ilitum theklonglo. Ta Karbi lo kacharli asong isivet si do nangji. Non Assamese atum ta isivet, AAPSU puno, AAPSU puno, Boro atum ta isivet, lasi KSA, Karbi lo kacharli asong ke isivet si do si me, lapen ke isivet doji pulote ilitum abang ke asembur abang ke lake ilitum Pratap Chandra Tokbi akehai pen Gandhiram Timung amahang kapathekvek, ningkan 1959 Kirdap lapen ke ilitum Inglongpho laso symbol NC kimi pusi neli chiningri. Te party dhorom te abang ilitum chipupe pin pensi Karbi te Karbi pulote Karbi lo kacharli asong abang ke ilitum eklaivet si do nangji KSA pusi neli pini laso message along tin neli ningjelo, pini dilo lapen laso eklaivet dolo pulote ilitum Hemprek kehang along ta anso si ilitum ajakong hithupo lapen ajar ahin tame kacharli ahin along tame adui ahoi pen kachesong along tame ilitum anso si ilitum ajakong dopo. Te neli tame ihut isi ke Karbi lo kacharli asong along si dodunvek. TDP along ta dunlo, Regional Committee aphrang Sub Center pulo, Sub Center along ta mei phu neli cholo, West Karbi Anglong ke, lasi isivet kedo si me. News report, KTV News. Kedamtang Jakhong niphai 21 arni Karbi Anglong BJP asai hem along Langhin, Dhansiri, Nilip lapen Lumbajong constituency pangrumpet don 550 sose APHLC Congress ahemtun atum methang methang asong aphan ning chethemo avelo pu pen ajok BJP along kachepa-okdun. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan monit kekroi chot kali, Arnam ta alangliphan kekroi kedokok ajoksi kedamtang KAAC kilik ahut ta BJP si hailaplo. Lapen anparta non hejong MLA kilik ahut ta BJP si haidetlo. Bonta APHLC amaiphu JI Kathar pen MAC, MLA, MP kilik kachepatedun non an phurun pho an chedandunlo. Sitame alangli ke ephong ta haidundedetlo. Pi apot ma pulote JI Kathar aphan ke Arnam chininedet. JI Kathar jongsi haidet pute Karbi Anglong jordetji. Lapen alangli akeng ehong ke Bongo Sena alongsi do. Lapen akeng ehong ke Karbi alongsi do. Lasi mo arnisi Karbi Anglong kejordetji abangphu Arnam chinidetsi phurun pho kilik chedandundet aphi sitame haihedetlo. Lapen non APHLC along kedo atum anta BJP along vang-etlo puta Kong Rongpi pen ningjepo. Pini ladak East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party asai hem along pini mass joining te dokok lake lahelo. Langhin, Phuloni lapen ke Lumbajong pen ta do. Lasi bang 500 sose, bang 551 amonit an, don 551 amonit an pini ladak Congress lapen ke ongdung APHLC pen che-ongsi dak vanglo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ke monit ke support lo tema, seta monit ke support chot kali, Arnam ke support thepik lapen Arnam ahirjuni thepik alanglo. Lasi long 26 a constituency kehailap ke dhemali kali. Keja abang inut along Arnam ahirjuni thepik kedo apot. 26 constituency hailap. Di council election ta lapen non MLA ta longpho ta hailap. Te MP ta hailap. Pulo tangte labangso kadokave kelang kechari kejapon komatlo? Team Karbi Anglong atum. Team Karbi Anglong komatlo pulo tangte pini chepareng tengpon kejapon ke akehai Doctor Tuliram Ronghang sir. Lasi ahut isi JI Kathar along itum klemdunlo, dundunlo, Arnam ta ardomdunlo, fasting ta endunlo, alangli ke Christian, lapen neli ta Christian tema, lasi hadak ason athak Arnam ardomdunlo, chipidukdunpiklo. Fasting endunsi kehaidetji aphan Arnam chordomdunpiklo so ahut. Seta fasting ke-endun pen duk chinghoidun nanglo, kepok duk chinghoidun nanglo, ekengkhu patongdun, ekengkhu patongdun nanglo. Thang a-result along le betai pho election kethudun MP ahut ta, MLA ahut ta, MAC ahut ta, ephoi ta haidundedet, kopi apotlo ana kardom ta. Pulo pulo tangte dak chininon. Arnam thakthedet. Pen Arnam thakthedet ke lahelo. JI Kathar aning along Arnam chini-ak. Je alangliphan jongsi la Karbi Anglong ajakong pidetlo pulo tangte mo aphi kopi tong pinchong pune thangta pudethe. Hala pu Lumbajong along APHLC pen BJP along kachepa-okdun atum sitame APHLC arlo kachetonte kedokok pen ajok ning kangsamdunde lapen APHLC along kedodun pen apor chepanahok helo. APHLC arat chari ke haihelo pu pensi BJP along nangchepa-okdun ronglo. Athe CEM Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam keme keduk kelak arat aphan kelang kepachingbarpon anchot kali kachingthur asai amo keklem kedam keme theklonglo. Lasi nelitum APHLC pen che-osi BJP along chepa-okdunlo. Lapen kevangji apor sitame APHLC pen BJP along kevangji atum do-o. Ini si pini an ta nelitum keduk APHLC along. Si pini an abang ke nelitum chinilo je APHLC ke un-elo. Lapen rat atum aphan jat thelo. Lapen alangtum akemang ke lake chun-un-elo pusi nelitum matha. Lasi pini Team Karbi Anglong, sir Doctor Tuliram Ronghang alangli apeja alongsi nelitum sitame aphi kidunpo lapen kedo-an ason sitame nelitum kacherapdunpo pusi nelitum abang ke Lumbajong a constituency hoi pen abang ke pherangke atum athengno. Bangso amei abang ke thangnat kali sitame APHLC, Congress arat chari along kaike keklem kachepadukdun atum kadokave bang 550 arat atum nangchepa-okdunlo. Lapen nelitum ahin pen sitame dengponlo pusi KAAC CEM Ronghang pen ningjepon. Ko Lumbajong, Nilip, Dhansiri, Pangrumpet pen APHLC lapen Congress adon, don 550 abangphu abangphi pini dak APHLC Congress pen che-o pen dak BJP party along pini dak rat nangpo. Laso alangtum chepa-okdunlo, lapen alangtum dak itum dengponlo pini. Akaprek kali, Langhindir constituency committee a-president pen chenglok, lapen ke Congress pen chenglok, akaprek kaprek constituency kangrunpet pen don tharok pora, don phuker along aphan kedeng kachekarcho amei. News report, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.